السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Hadirin wal hadirat, teman-teman malebbiki, saudara malebbiki, jamaah subuh yang kawe riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada subuh yang berberkah ini, insya Allah, melonga palettukengngi siddi hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pole ri pangulutta, riwayatna pangulutta Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tadkhulunal jannata hatta tu'minu, wa la tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Afsyus salam bainakum." Rawahu Muslim. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tadkhulunal jannata." De mulle tama suruga. Hatta tu'minu, gangka mateppe'mu lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi syarat utama narekko melo tama suruga, muru siddi mateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala. Engka teppe, ero teppe'e, jamaah yang dimuliakan Allah, harus diucapkan dengan lisan. Al-iqraru bil lisan, wat tasdiqu bil qalbi. Laipattongeng nasaba ati, wal af'alu bil arkani, nenniya ipaddupai ero teppe'ta, aga paddupai lanro aleta. Oleh karena itu, rukun Islam yang pertama nariaseng selleng, iyanaritu syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Siapapun yang membaca ini, ini pura baca, na teppe tona ri Puang Allah Ta'ala, maka dia sudah masuk dalam pintu gerbang besar dari perlindungan, dia berada dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan pasti dijamin oleh Allah akan masuk surga. Dijamin nih. Engka mopa syaratna. "Wala tu'minu hatta tahabbu." Na de'pa nariasekko to mateppe tongeng-tongeng, hatta tahabbu, hingga kalian saling mencintai. Sipuji-pujipi, siwollong-pollong madecengpi, sibawa silessureng selletta, bali bolata. Harus ada kasih sayang di antara kita, orang beriman. Narekko de'pa gaga iyaro naseng Nabitta, de'pa nariaseng mateppe tongeng-tongeng. "Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum?" Ya Nabitta, de'ga melo naseng ujellokeng ko seddi sewwa-sewwa. Narekko mupegau'i iyaro sewwa-sewwaewe, tahabbtum, niscaya kalian akan saling mencintai. De'na musibacci-bacci, de'na musigelli-gelli. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afsyus salama bainakum." Sebarkan salam di antara kalian. Jamaah yang dimuliakan Allah. Pallebbai bere sellengnge di antara kalian. Terus assalam, jamaah yang dimuliakan Allah, secara harfiah, letterlet, mengucapkan salam, "Assalamualaikum." Ini riaseng afsus salam. Kepada siapa, jamaah yang dimuliakan Allah? Kepada siapapun, baik yang dikenal maupun yang tidak dikenal. Nasaba salah satu tanda-tanda engkangenna esso kiamat, nakama lino, jamaah yang dimuliakan Allah, Nabitta, jika seseorang muslim hanya mengucapkan salam kepada orang yang ia kenal. Dia pernah bere selleng narekko nissengngi. Narekko dia, kalau dia kenal orangnya, baru dia beri salam. Padahal Nabitta Muhammad sallam elona, yang kamu kenal dan yang kamu tidak kenal. Jemaah yang dimuliakan Allah. Kemudian jemaah yang dimuliakan Allah, salam juga berarti kedamaian. Damai. Hidup berdampingan dalam keadaan damai. Yasengnge damai, tidak kacau. Tidak kacau. Tentram hati, tenang. Narekko sibawaki, massahabaki, jemaah yang dimuliakan Allah, masennang atiwi mewe sibawa. Minimal orang yang memberikan kedamaian minimal adalah tidak melakukan kerusakan sama sekali. "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Janganlah melakukan kerusakan, berbuat kerusakan di muka bumi ini ba'da islahiha, setelah diperbaiki. Anu makanja naisolangi. Jemaah yang dimuliakan. Kecuali narekko meloki pede pakanjakiwi, wedding mai bongkara pakanjaki. Itulah paling minimal. Dan ini jemaah yang dimuliakan Allah, narekko meloki mita pikkiri-pikkiriki sininna pakkasiwiatta. Mappammula sempajatta lettu hajiwe dalam rukun iman, rukun Islam. Semuanya mengajarkan kepada kita tentang assalam. Kedamaian. Niki mita. Jemaah yang dimuliakan Allah. Iyaro pakkasiwiatta ini, perjalanan ibadah kita, tujuan utamanya cuma dua. Nomor siddi, tazkiyatun nafs, pembersihan jiwa, pembersihan hati. Paccingi atiwe, paccingi batengnge dari penyakit-penyakit hati, dari dosa-dosa dan lain sebagainya. Tazkiyatun nafs. Untuk apa itu, jemaah yang dimuliakan Allah? Nanti di akhirnya akan digunakan untuk menyebarkan kedamaian. Nah, mereka itu massempajang, Pak. Ngurusi sempajangnge. Salat adalah hubungan kita kepada Allah. Salah satu tujuan utama salat adalah menghancurkan semua dosa-dosa yang kita lakukan. As-salawatul khams, wal jum'atu ila jum'ah, wa ramadan ila ramadan, mukaffiratul lima bainahunna, iza jtunibatil kabairu, naseng Nabi Muhammad sallam. Sempajang lima wettue, Juma'e sibawa Juma' maddioloe, atau Juma' maddimonrie. Ramalang imakkekkue, ramalang maddimonrie. Mukaffiratul lima bainahunna. Mancaji pahancuru dosai masse ri sininna dosa-dosata iya engkae ri pallawangenna mennang. Pallawangenna sempajang lima wettue engka dosata, maka salat itulah yang menjadi penghancur dosanya. Engka dosata wanna-wanni, Pak. Insya Allah sempajang subutta mancaji pallulluna, pahancuruna. Engka matu dosata, takko yakkattai, arega yakkattai, jemaah dimuliakan Allah. Sebelum sholat duhur, takko massempajang loro mukki, insya Allah tallolo dosata. Janci Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini masalah narekko itu massempajang. Tapi jika ada masih sisa, engka mupa sisa, de pernah diampuni ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pallawangenna sempajang lima wettuiwi, maka akan diampuni oleh Allah dengan sholat Jumat. Sempajang Jumat si mancaji pallulu dosa. Makkutoparo pemeng narekko engka mupa lalenna tassitaungnge dosata, jamaah yang dimuliakan Allah, ripallawangeng ri Puang Allah Ta'ala, makkutoparo ripallawangeng ripancaji. Maka bulan Ramadanlah sebagai penghancur dosa. Puasata mancaji pahancur. Setelah itu, jamaah yang dimuliakan Allah, sholat kita diakhiri dengan apa? Dengan assalamualaikum. Paccampurenna sempajangnge bare selleng. Seakan-akan kita berjanji, makkeda purani mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Mapaccinni ateku, mapaccinni dosa-dosaku. Maka saya siap untuk menyebarkan kebaikan, menyebarkan kedamaian kepada sesama manusia. Giliki ri atau, "Assalamualaikum, keselamatan bagimu, kedamaian bagimu." Giliki ri abio, "Assalamualaikum, keselamatan dan kedamaian bagimu." Tono sabab Nabi Muhammad sallam riutus ri lebo'na iya lino rahmatan lil alamin. Pammase, menyebarkan kasih sayang. Menyebarkan kasih sayang, jamaah dimuliakan. Lebo'na iya lino, ripallawangetta, ripallawangenna padatta rupa tau. Pembersihan jiwa ini kemudian dipermantap lagi dengan puasa Ramadan. Puasa Ramadan. Jamaah dimuliakan Allah. Sebelum kita laju ke situ, kita bertanya, mungkin makkutana makkeda, bagaimana caranya menyebarkan salam, menyebarkan kedamaian itu, jamaah dimuliakan Allah. Menyebarkan kedamaian minimal tadi, jangan merusak sesuatu yang telah diperbaiki. Naik ya jamaah yang dimuliakan Allah, akan guru Allah Ta'ala. De gaga, apalagi menurut sidi, kedamaian itu tidak bisa diberikan oleh orang yang tidak damai hatinya, menurut sidi. Nomor dua, narekko meloki mita tau caddio-rio, namasennang nyawana, jamaah dimuliakan Allah, maka bantulah dia kalau dia membutuhkan. Bantu. Masennang tu nyawana, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tahadu tahabtu, tahabu. Tahadu tahabu." Saling memberilah kalian. Niscaya kamu akan saling mencintai. Saling memberi. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala, nas Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, salah satu amal, amala kaminang napuji ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satunya adalah sururun tudkhiluhu ila qalbil muslim. Menggembirakan hati orang-orang muslim. Baca diori berarti. Pantas salam, jemaah. Kuniro rahasiana salam. Iro rahasiana salam yang pertama, jamaah dimuliakan Allah. Baca diori padatta to ripancaji. Na de nulle masennang nyawana seddi rupa tau, narekko de nulle de to manre, jamaah dimuliakan Allah, lewasa. Kita menuntut supaya aman, supaya damai, tapi malewasa tau. Jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itu, cara paling efektif agar damai, tentram, degaga lain sangadinna membantu mengeluarkan apa yang kita miliki untuk membantu orang. Puasai makkuto, jemaah yang dimuliakan. Makkedai Puang Allah Ta'ala, rekko de mateppe, makkeda makanja'na yasengnge mabbere, yasengnge sekke, yasengnge Passedekah, jamaah dimuliakan Allah. Coba di mappuasa. Maga perrina tauwe narekko de to manre. Menurut sini. Bukan hanya itu. Kamu juga akan merasakan bagaimana gembiranya kita. Narekko to malewasa tappa engka to merengngi anre. Kena Nabi Muhammad sallam, "Lissaimi farhatani." Nah, itu mappuasa dua aca dioringenna. Farhatun indal iftar wa farhatun inda liqa'i rabbih. Caddiori wettunna buka puasa. Mabbuka puasa esso-esso lalenna uleng Ramalang, yarega mabbuka puasa ri wettunna malleppu tau. Semua orang gembira. Narekko meloni buka, jemaah yang dimuliakan Allah, mario maneng pappeneddingnge. Itulah yang dirasakan orang-orang fakir. Itulah yang dirasakan oleh orang lapar yang benar-benar lapar. Tappa engka maneng to bantui. Engka bali bolana, engka silessurenna, engka gaga muala. Alangkah bahagianya mereka di saat mereka butuh, maka kita mengulurkan tangan. Damailah hatinya. Masennang nyawana. Tahabbtum, maka dia akan mencintai kamu. Kalian saling mencintai gara-gara itu tadi. Sebab ipacaddioroi padatta selleng, jemaah dimuliakan Allah. Apalagi narekko saji selletta, sajitta. Apalagi narekko anureta. Apalagi narekko sappisetta. Apalagi narekko silessuretta. Apalagi narekko tomatoatta. Masalahna makkukkue, jamaah dimuliakan Allah, silessuretta lagi iya wasi salah. Aja memang pura narekko bali bola. Narekko engka bali bolata maperri, jamaah dimuliakan Allah, tuju aga senna. Sewa-sewa bara'na mega passinge'na, jamaah dimuliakan Allah. Bukan kita membantu deh, tidak ada yang membantu. Ipaccidda. Coba, ipaccidda to. Engka na passinge'na. Makkutana ku idi. De gaga tau okko bolana, Bu. Makkeda ri ibu e, "Ai, engka lari ku monri." Nappa jellokeng, Pak. Nappa jellokeng bali bolana. Narekko de mulle bantui, minimal aja nappa jellokeng. Jemaah dimuliakan. Maperri peneddingngi. Maperri. Meki maga digawa dianre. Meki mello masiriki. Adiga gabi pajelling. Iya panakuiki toe massejing narekko engka dui, Pak. Itu to sogi tappa mubba maneng sejitta. Jemaah dimuliakan Allah. Inilah afsus salam, sebarkan kedamaian. Pikkudu le dame narekko de to manre. Jemaah dimuliakan Allah. Itulah sebabna wajibkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajibkan Puang Allah Ta'ala narekko to pura mappuasa, massekke pitarasi. Tegare. Kuniro moro buttinna. Mega tu to aga senna, to mamala, to mapeddi. Berikanlah zakat fitrah. Ini semua manusia, semua orang beriman yang berpuasa. Maka kita ini adalah pionir penggerak kedamaian. Jemaah dimuliakan Allah. Aja tete silessuretta manrasa-rasa. Olli ro bolata. Tanyalah kabarnya. Aga-aga tu karibamu. Aga-aga palaon rumamu. Aga-aga balu-balu. Ulle masiri, Pak. Jemaah. Ada orang yang sampai bunuh diri gara-gara hutang, Pak. Nunu alena gara-gara inreng. Madosa mabbampangeng ko. Degaga melo jelling. Inilah assalam. Apalagi. Jadi semua ini untuk semua, Pak. Tapi ada lagi yang lebih khusus, zakat. Sekke. Zakat ibadah wajib yang hanya diberikan kepada, diwajibkan kepada orang-orang yang mampu. Ero na sempajangnge idi maneng. Rekko mateppe naseng alena, wajib massempajang. Rekko mateppe naseng alena, wajib mappuasa. Wajib massekke pittara. Rekko nassekke pittara, diterima puasana. Aro pentingna Puang Allah Ta'ala. Di mana Allah. Nah, iya penoro yasekko mappuasa narekko kamu menyebarkan kedamaian. Ubantu padamu tu ripancaji. Ubantu padamu selleng. Sekke. Wajib i masse ri tau tongkaewe. Orang-orang yang mampu, orang-orang yang kaya. Itu ada mega takkalupa. Jemaah dimuliakan Allah. Naik haji, menre tana maraja, tapi de napassu sekke'na. Jemaah dimuliakan Allah. De napassu sekke'na. Baik zakat mal, zakat pertanian. Bisa tu takkalupa tau. Pole galungnge, pole asewe, naik takkalupa, passu sekke. Jemaah dimuliakan Allah. Naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tu'minu hatta tahabbu." Kamu tidak akan dianggap beriman sampai kamu saling mencintai. Apa buktinya saling mencintai? Abbereki. Ero buktina. Wah, gato-gato je tau lari kosu, Pak. Pole Juppang dana muru ti Maros, itu ada bapak. Engka manenni anure na mattajeng. Engka matu, nasa amureta pole Juppang dana, udah engka roti Maros. De gaga, lari koso. Iya, matinro, matinro. Oke, jemaah dimuliakan. Jadi puasa diakhiri zakat fitrah. Zakat fitrah adalah bentuk kasih sayang kepada sesama manusia, kepada umat Islam. Salat diakhiri dengan salam. Salam itu adalah komitmen kita. Maka pura massempajang, giliran saya sekarang ingin menyebarkan kedamaian di atas muka bumi ini. Apa buktinya? Bantulah yang membutuhkan. Haji. Sekarang bulan haji. Jemaah dimuliakan Allah. Nah, bulan haji kita berada di Zulkaidah ya, akhir 25 Zulkaidah atau 26 Zulkaidah. Ini termasuk bulan yang luar biasa. Termasuk dari empat bulan haram, termasuk juga dari tiga bulan haji. Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Yasengngi bulan-bulan haji. Jemaah dimuliakan Allah. Haji adalah ibadah yang sangat-sangat sulit, sehingga kewajibannya hanya satu kali dalam seumur hidup bagi orang yang mampu. Sebab marejjing, jemaah dimuliakan Allah. Marejjing. Tapi jemaah dimuliakan Allah, sirejjing-rejjingna pakkasiwiang haji, maka orang yang melakukan haji tamattu, ya, tetap aga senna membayar dam. Aga ro? Maggere si. Maggere. Orang yang tidak pergi haji tapi mampu, jemaah dimuliakan Allah, di kampung halamannya, disunnakengi maga senna makkaroba, bahkan ada yang mengatakan diwajibkan dalam seumur hidup. Itu bentuk apa? Menyebarkan kedamaian. Ibadah sosial kita kepada sesama manusia. Jadi sininna pakkasiwiatta, di samping membersihkan diri kita, luar biasa sebagai abdun, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita juga memiliki tugas sebagai khalifah. Tugas khalifah adalah menyebarkan kedamaian kepada umat manusia. Sisi seletta, terutama yang paling dekat kepada kita, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Hadirin hadirat jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul a'mali ilallahi sururun tudkhiluhu ala muslimin." Amala kaminang napujie Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu menggembirakan orang muslim. Pacaddio-riowi Selleng, terus dia tuli mappakere-kereng, tuli maccobi-cobi mi jamaah dimuliakan Allah. Inilah bentuk rahmatan lil alamin. Rahmat bagi seluruh alam. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan risalah Islam untuk menyebarkan kedamaian dan rahmat di muka bumi. Dan itulah yang kita warisi, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kedamaian itu tidak bisa keluar. De yulle pessui narekko marota ilaleng. Nasaba itu kedamaiannya, jamaah dimuliakan Allah, hanya keluar dari hati yang bersih. Hanya keluar dari hati yang bersih. Tidak bisa. Jadi, napettu-pettukeng ladde Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Aja laloi, aja lalo, maga senna, musolangiwi amala'na passidekkamu bil manni, nasaba aga tuli mufau, mufau. Wal adza, aja tong nasolangi rekeng iyaro appalanna passidekkamu bil adza. Al adza, aga senna isolangi atinna to engkae mattarima passidekka. Yarengngi tapi, aga senna inokoi. Ah, kecil, kecil, melo, melo. Ala bawang. Ala bawang. Gimana? Jangan membuat mereka sakit. Sakit hatinya. Yarengngi tapi dia dongkol, jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itu, yang terakhir, jamaah dimuliakan Allah, kasih sayang ini tidak bisa kita sebarkan jika hati kita kotor. Tidak akan keluar kebaikan dari hati yang kotor. Hati yang baiklah, hati yang bersihlah yang bisa menyebarkan. Ah, makanya di gurutta, pangulutta Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, seseorang tidak akan pernah merasakan manisnya iman. Walau kasurat siyamuhu, walau kasurat salatuhu. Namuni maga egana sempajanna, namuni maga egana puasana. Narekko de, dia tidak memiliki sifat mencintai sesama manusia. Ini bentuk nauna saling membantu, apalagi orang-orang yang membutuhkan. Jemaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare bere, werengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mega rekkiro pappidalle, naweddingngi sebarkan rekkiro, membantu orang-orang yang membutuhkan. Dan insya Allah, narekko masagena manengngi atuo-tuongenna padatta to ripancaji, tomatoatta, wija-wijatta dan lain sebagainya, maka akan tumbuh ketenangan, akan hilang sakit hati, kecemburuan di antara kita. Nah, itu nasabari jamaah dimuliakan Allah, napettu-pettukan Nabitta, "Tahadu tahabu, saling memberilah kalian, niscaya kalian akan saling mencintai." Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.